Apwoyo rini lanen Wan Luo Television nya Felix Ochola tinni watye ka nywako lok ma pire tek man wamito neno diro me medo kero pa bulu me acel i kit me nongo tinyo megi ento wi lokwa madit tinni tye ni jingo kero pa bulu i kit me timo biacara me pur. Amito apwo in ma itye ka neno Wan Luo Television ki dok amito apwo luloc me Golden Peace Hotel. I lok eni tin watye ki ludito madongo i studio ma acel atye ki bulu aryo ma gitye ki ngec ma gibikonyowa. Laka jolgi acak ki jolo lamera Apiyo Topista Hope apwoyo bino. Apwoyo matek, ka kiwaco kena ni Apiyo Topista Hope apwoyo ono. Apwoyo bino omera Solomon Rajkara me bino i Wan Luo Television. Apwoyo Felix Ochola, apwoyo lunen Wan Luo TV. Ki dong maditte loyo, latic acel ma tye ka keto yub me tyelo kor bulu me jingo kerogi i tic, en latic me APCI, apwoyo bino lamera Amuny Agnes Holin botwa kany. Kakare. Lanenwa, kit ma iwinyo awaco kwede ni anen, watye ka neno lok me jingo kero pa bulu i kit me timo biacara me pur. Dong eni timone bedo yot ka jo mo tye i ngegi. Tinni watye ki dul me APCI ma gin gitye ka jingo kero pa bulu i yubgi ma gitye kwede. Wek akel dong lamera Amuny me tito wiye wiye. Me acel, yub-pi eni nyo ni project ni eni, ki dong me aryo, APCI obedo anga-gi, gucako timo gin nining i kit ma gitye ka konyo kwede bulu i kare-ni? Lamera Monya Joy. Ber apwoyo Felix ki wun weng ma wutye ka nenowa tin. An nyinga Agnes Amony, atiyo bot dul ma kilwongo ni APCI Foundation. APCI ocakke i kumalo me Uganda kany i mwaka 1484. Mucakke ki i Kitgum, ento kombeddi dong watye warumo Uganda weng. AFC tye tiyo i yo mapat pat, project ma neno lok kom pwonye, project ma neno lok kom gwoko lengo me kabedo murumowa, project ma neno lok kom twero pa lutino, project ma neno lok kom pur, pur, diro me pur i rwom mapat pat, project ma neno lok kom kit ma myero kidor kwede oringo ayela ma tye i kabedo mapat pat, ki project madwong ma neno lok kom goro jo ma tye ki goro me ngolo ki dong jo ma tye ki two. Lutino ki ludito ma tye ki two cilim i yo mapat pat. Enoni aye kit ma manok nok ma atwero doko i kom AFSI. Tin-ni tutwalle watye ka neno lok i kom project ma neno lok kom medo ngec ki diro bot bulu wek gukwany pur calo biacara wek ngec ki diro ma gunongo-ni ominigi tic i rwom mapat pat. En project enoni ki leb munu kidoro adora ni SAVE. Project eno ni limme a ki bot gamente me lobo Dutch. Gamente me lobo Netherlands ma a ki bot jo me Dutch. Project eno ni ocakke i mwaka 2020 dong obigik i mwaka eni dwe me 12. Butone tutwal neno bulu i rwom ma papat aryo. Me acel, bulu ma mwakagi ocakke 18 oo i 30, ma tagetwa tye me tic ki bulu 18,800. Ki dong me aryo tye bulu ma tye mwaka 13 ogik i 70 ki wiye kenyo. Dong nenowa pi bulu eni tutwalle tye me neno ni Tamgi olokke i kom pur, pien pol kare bulu neno pur calo gin ma tye cilo tutwal. Gineno ni gidongo ka pur, dong pe gitwero kwanyo pur, kwano pur calo i rwom mapat pat, i univaciti nyo i institution mapat pat, pien gibedo ka dongo. Dong gineno pur calo pwod, ki dong calo gin ma jwi gitye ka kato ki iye. Exactly, pien i cukul bene, i gang pwonye, pol lupwonye ka ngat mo otimo bal, kimini ni icit ka ngo? Kimini pwod ni icit ka pur. Ci dong bulu neno calo pur pe obedo gin mo ma pire tek tutwal, gin ma pe ber tutwal. Enoni oweko watye ka tic ki bulu ma tye i senior ki jo mo lutino muyokke ki bal i remand home me neno ni alokaloka obedo i tamgi ma kwakke ki ngo ki pur. Pien i Uganda kany dong wawacci pur obedo gin ma pire tek, guti ma pire tek adada dok pur miyo tic ki dano madwong i Uganda kany. Ci dong ka pe watye ka kwanyo pur i gang kwan ma wakwano akwana ci dong en pur eni wabitimo nining? Ma nyuto wabitiyo wabipuro pur labongo ngec. So project eni ni tye ka neno ni myero tam pa dano pa lutino olokke. Dong guti angwen tutwalle ma project eni okemo wange iye. Me acel me miyo ngec. ki diro bot bulu. Me aryo, me neno ni ngec ma gunongo-ni gunongo ki tic. Twero bedo tic ma gin gicako pigi kengi nyo tic ma kicoyogi iye acoya. Me adek en me loko tamgi, tutwalle target ma waneno en lutino ma tye i cinia ki lutino muyokke ki bal. Ki dong me angwen me neno ni kabedo ma bulu ginongo iye pwonye ma lubbe ki pur-ni olo obedo maber ki dong cuk obedo tye pi jami ma gipuro-ni. Dong yo mapat pat. Tye ma wan wakwanyo me neno ni jami eni weng owoto maber. Me acel, watiyo ki dul mapat pat, dul pa gamente, dul mogo ma bene pe jenge i kom gamente, ki lubiacara mogo ma gitye gukemme ki pur me miyo ngec ki lutino eni. Dong ngec eni kimiyo ngec ma in ka kimini itye ki cako tiyo ticce cut. Ki dong bene watiyo ki dul madit me gang kal me pwonye i te Directorate of Industrial Training, tutwalle DIT me minigi ngo peny. Pien pol kare ka karatac mo pe ma kimini, ca mukene ka awaco awaca ki doga ni an angeyo gin ma kuman, An atye ki ngec i kom pur, atye ki ngec i kom pur, dano pe twero ye. Ci dong ka karatac tye ma an anyuto ni en Awaco ni atye ki ngec gin ma nyuto en. Pol kare dano mini tic. Ci lutino eni ma ginongo pwonye ni weng kiminigi peny ma a ki bot DIT. Mukene bene watiyo ma rom aroma co ki mon target ma wakwanyo rom aroma 50 co 50 mon. Pien wanongo ni dul eni ni weng pigi tego. Mon bene pigi tego, co bene pigi tego. Ma nyuto apokapoka bene tic peke. Apokapoka peke. Wanenogi weng calo dano marom aroma ka kitye ka miyo ngec eni. Dong bene wacelo kor jo ma waneno ni goro olo tye i komgi manonok, macalo gwok ka ngat anyaka munywalo con ma nongo tye ki latin, latin eni tidi adada, pe twero weko en bedo i kilac. Ci dong wacoyo jo mogo ma gigwoko lutino enoni, gibedo ka gwoko lutino enini ma nongo nyako enoni tye ka ngo? Tye i ot kwan. Wek ngo? Wek obed ki kero me niang gin ma kitye ka pwonyone. Pien ka latin tye ka kok ma ngat pe ka gwokone, wiye tamme lokkeo. Ci gin enoni gin ma watimo. Ca mukene bene wamiyo cam mogo ma lutino gibedo ka camone i kare ma nongo omegigi tye ka ngo? Tye ka nongo pwonye. Ki bene. Konyone wangeyo ni alokaloka tye matek tutwal i kabedo murumowa pi bal mogo ma wan wabedo ka balo, tongo yen kono umo cwam mogo ma tye ni. Balo alokaloka piny ma pe twere. Obalo adada. Ci dong i te project eni bene waneno tutwal, wapwonyo bulu ki diro mapat pat me kemme ki en alokaloka ma tye watye ka nongone konyone pien pur i pur. Alokaloka eni balo pur i rwom mapat pat, ci dong wakonyogi me tiyo kwanyo yo ma weko jamigi ka guketo i poto pe balle. Enoni yo mukene ma watiyo kwede. Ki dong watye ki approach nyo yo ma wawaco ni nong lim ka itye i pur, nong lim ka ma pud itye i gang kwan. Iwoto i kwan iwoto itiyo cene, iwoto i kwan iwoto nongo lim. Iwoto i kwan iwoto itiyo cene. Ka latin tye i gang kwan, tye jami mogo ma wamiyo kodi, yat, jami mogo ma kimiyo ma ka ma en gang pwonye ni bene gimiyo itgi ngom ma gin gitimo ki cinggi cut, practical, ngec ma gunongo ni gitugi cito giketo i tic. Ma ka oketo kodine gwoko maber paka wa i kare ma myero oromo akwanya me terone i cuk, ci en tere i cuk nongo cente. Dong ka inen bulu ma nongo tamme tye marac i kom pur, ka onongo cente i kare ma i dwe moni ma tye nongo ma tye i pwonye ni ocako nongo cente mo matitidi, waco ni, Oo, atamo ni pire tek, gini kara kelo cente. Waneno enoni tye ka tic matek tutwal bot bulu ma gitye i cinia, bulu mogo ma tye i remand home. Labolle la remand home me bulu eni, ka wun wuwoto wucito wunongo jami ma gupito teng yo, kwa dek, tungulu, gitye pito apwoyo, jami enoni pe gicamo weng, mukene gicato, awaro a ki i gul kany giwilo, ci gin gitye ki neno ni cente kara tye ngo i kom gin eni, ma ka gua ki i mabuc gudok gang, gitiyo gitiyo gipuro pur me kelo ngo lim i cinggi pien dong guneno gubilo mit pa ngo pa cente enoni. Amyero awac bene ni wajulu diro pa bulu me biacara i yo mapat pat, i yo mapat pat labolle ka gunongo pwonye ki jami mogo ma kiminigi wek ngo. Biacara ma gucako ni olo rwomme omedde ocet malo. Ci dong project eni ni i Northern Uganda kany watye ka watye ka tic i district ma romo aboro ki cities aryo, Gulu city, Lira city, Gulu district, Lira district, Agago, Kitgum, Pader, Lamwo, Otuke, Kole, Ya, district enoni watye, watye, watye iye. Ah, dong ma pire teke, ah, tin-ni wamito lok i kom yo ango ma wabedo ka ah, julo kor nyo medo kero pa bulu, tutwalle ka dong gunongo pwonnye. Medo kerogi wek biacaragi nyo wek jami ma gucako-ni omedde anyim nyo odong. Watye ki jami mapatpat ma watimo. Me acel, pol kare dano miyo, pol dul mukene ka gitimo, ka gumiyo pwonnye gitugi miyo gin ma kilwongo ni start up kit, jami ma gimiyo itgi tugi doko ki gang. Ento i project eni pe watimo kumeno. Waneno ka in inongo pwonnye waneno ngec ki diro ma inongo-ni icako timo ki ngo. Ka dong ka kineno ni gino mo dong icako ci waneno. Ni keroni tye ka kwe, bur tye ka kwe ma watwero culone, ci dong kimini jami me culo bur moni enoni wek nongo ka icako. Kimiyo jami me culo bur enoni wek keroni ngo omedde anyim, rwom me biacarani, rwom me purni omedde anyim. Ci enoni gin ma watimo, kombeddi ma aloko dong wamiyo jami enoni ki bulu 480. Mukene waketo cene, waketo cene ma bulu ki ngo gipyem pire ma in ibino ki biacarani itito biacarani kit ma tye kwede ma nongo jami mapol waneno biacarani tye ka miyo tic bot dano adi, tye ka tic ki dano adi, tye ka gwoko kabedo murumowa i yo mubedo nining, ci kimiyo bene award lubo kit ma nongo iloyo kwede. Ci eno dul enoni bene tye ma to date wamiyo dong bot dano 20. Pol kare namba acel mogo nongo million 10. Jo mukene wamiyo kom cene ento ca mukene kimiyo lubo kit ma waneno kwede mukene kimiyo kom jami ma nongo in imiyo list of jami ma in imiyo imito ma ka kimini ci ilo rwom me ngo? Me biacara ma ka megi ni. So enoni gin ma tye ki dong mukene tye. Bulu ma tye i dul, i gurup, waneno biacaragi, kit ma rwom oo kwede ki dong ka ma peko tye iye, ci kimiyo bene jami me medo kero me biacaragi enoni omedde anyim. Biacara-ni weng biacara ma lubbe ki pur nyo gwoko lee i rwom mapat pat. Enoni gin ma watimo. Ci tin-ni. Pire tek ni wawiny ki bot bulu ma gunongo bulu ma gunongo en mic eni-ni, mic ma bulu gunongo-ni, kit ma gunongo kwede ki dong kit rwom me biacaragi kit ma dong omedde kwede. Pien wan owaco ni kimiyo wek rwom me biacaragi omedde. Ci pe atye ki lok madwong an apwoyo. Ma pud pe icito bene bot bulu-ni, iwaco ni wutye ka mito konyo wel bulu ma iwacogi-ni. Bulu-ni wucokogi nining wek guo kenyo? Wunongogi ki kwene? Myero dok itim ngo ka wek in ibed i kin jo ma AFC tyelo kowu? Me acel, bulu-ni myero obed i kin mwaka 18 me o i 30 me nanda aloka iye. Bulu eni myero obed i district ma ma nineno akwana-ni. Ki dong ma pire tek, bulu eni myero obed bulu ma ngo? Ma tye ki miti. Pingo? Pi pur. Pito lee nyo puro pur. Ki dong, bene wabedo ka neno meno wa tutwal obedo i kom bulu ma tye i mwaka me agikki i univaciti. Watiyo ki bulu univaciti pien meno watye ni gin ma waneno en ni mwaka ki mwaka dano ma romo 40,000 nongo gitye ka graduating ento ma romo 8000 keken aye ginongo tic ka kicoyogi i tic. Ngo ma timme pi 32 mudong-ngi? Mukene waneno gi street, waneno jami madwong, frustration ma gitye kwede ki jami ma dong gitimo. Ci wamiyo, target wa tye en i kom bulu eni, me acel myero kong walok nenogi ni kadi itye ka tyeko kwan, pe, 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 pe ikemme ki nongo tic ma kicoyo iye acoya keken. Pire bene tek ni tye tic mukene myero icak piri keni wek bene ico jo mukene. Ci target wa bene tye en bulu enoni ki dong bulu ma tye i community ento ma tye ki miti me ngo? Me kwanyo pur calo biacara. Tyen lokke ni wun wucito i gang kwan calo Gulu University ki gang kwan mapat pat, wuwaco ki luloc me gang kwan ci dong gin penyo bulu ma tye ki miti. Kumeno? Kumeno ki bene watiyo ki lutela. Lutela, watiyo ki lutela mapat pat me nongo en dul ma tye i community. Wek gudony i program eni. Apwoyo. Wek kong wagik ka kenyo manok wadug kong bot Solomon. Solomon abimiyi dakika macecek kong. In itye i kin bulu ma gunongo ber pa moc lok ma wanaa aneno iwinyo amony tye wacone ni. Dong wan omyero ni in ibed imok ki wa caden pien bulu ma tye woko kwica mapol gitye ka koko. Ento in olo itye ya bunyo gubedo style bunyi dok papat ki kit ma gin bunyo kwede. Abimini kong dakika ariyo keken me tittiwa Peko ango ma gwok inongo i kodi mic eni? Cak kong ki i peko, ka dong wadwogo kodi waneno ber lacen. I dakika mo maromo macecek. Apwoyo Felix ma tye doro yub ki lunen TV wan luo. Cito ki waco nyinga Solomon Rajkara. An atye rwed farm me pur ma kilwongo ni Gudo Quality Chicken. I kom project pa AFCI Foundation ma kilwongo ni Challenge Fund, Kom peko tutwal ma tye notable ma aromo waco ne peke, ento ye awace ni amok lok ni wadonyo iye nining. Challenge Fund bedo twolo ki keto i nyonyo pa munu ma kilwongo ni internet, ki pongo pire ma wan wapongo i mwaka 2022, i ngeye kilwongo wan jo ma wapongo i Daphne Gudu ki timo vetting ki yero ma lubbe ki neno ki coc ma wacoyo, ci wacito wapyem mubedo regional i Lira. Ka ma an abedo second run up, an i ada an anongo ciling million abicel, ki kunu dong kiterowa i pwonye me keto cene wa ni i tic calo biacara ma kilwongo ni boot camp ma otimme ki i Jinja. An i ada okonyo kor biacarana ma koni abimedde ki titone. So bulu mapol Ka gin omedde, gin bedo nyonyo pa muno ma nongo ngat tye ki smartphone, ngat romo nongo intanet romo yenyone i webcite pa APSI Foundation, icoyo Challenge Fund ci ipongo pien tye online pe icito i opic ka icoyo. Ci ka peko tye, peko tye ni jo dong pe tiyo ki nyonyo pa muno ento giromo donyo nining? Ento ka itye ki kare me bedo ki nyonyo pa muno me diyo intanet ci nongo iromo pongone dok ibino ipyem inongo kony. Ci i kare ma in icito nongo dong in itye ki latin biacara mo kece nongo pud icako pong nongo wek kit awaco kwede ni? An abedo ki gum i acakki mwaka 2022 me cito ka nongo pwonnye macek i lobo Germany under Civil Society Administrator and Investment. An anongo pwonnye i gwoko lee ki winyi oweko ma adugu an ato yabo biacara ma dong project pa APSI bino nongo dong an atye ka gwoko gweni. Ento onongo peya pol tutwal, ki bene luticce onongo pud noknok, ki bene cenene koni ka amiyo apokapokane onongo dukkine onongo mina manok. Ento ma nongo kony pa APCI, an koni amiyo caden ni amedo lutic, wel cene bene omedde, obedo bene mapat ki gweno keken an dok akelo lee mukene tye i farm. Itye ka neno wan luo television, cwinya yom tutwal ni itye ka winyo kore ki kore tutwalle bulu ma tye i kin gang, lunyodo ma tye i kabedo mapat pat me neno ni wajingo kero pa bulu tutwalle i kit me timo biacara. Ento bene wek pe gubed ka lak ata, medo kerogi i kit me nongo tic. Tin ni eni watye ka nywako en dok eno ni i studio kit iwinyo awecce kede atye kany ki omera Solomon Rajkara, atye kany ki lamera Topista Apiyo Hope. Ma watye ka nywako lok ma pire tek ki dong ladit acel ma oa ki APC man lamera Mony Olin ma watye ka nywako kwedgi. Dong kong wanong yweyo macek ka wadog cen. I nge man, wamedde ki ka ma wagiko iye ni, man Wan Luo Television.